Rimchaksoa ripengrang, na·simang sakantikon Weibo TV channel-ona. Ia channel-o na·simang salantini dingtang dingtang koborrangko knangsona gita man·enga. Da·o sulsul koborrangko knangskana. Pakistani gitcham Prime Minister Imran Khan Lahore Anti-Terrorism Court-ona baket gita dakgipa black guprangko skoo stike re·angna nangenga. Aro uko warachakna gita black gup silrangchi commando-rangko uko dile court-ona dilanganiko an·ching nikna gita man·enga. Da·o Imran Khan an·tangni janggiko chel·chakna ba warachakna gita baket gita dakgipa bullet guprangko skoo stike re·na nangenga. Maina re·anggipa bilsioba Imran Khanko so·otna jotton ka·achim. Indiba rasong gnang be·e uno jokaha. Unigimin da·oba uko so·otna jotton ka·naba donga. Unigiminsa indake re·na gita nangpilengaha. Da·o an·ching minggipin koborko joljol knangskana. Plastic-rangko ra·babo aro sonako rangskabo. Ian Songko Nokko rongtale rakkini bidingo ong·skaenga. Kashmirni village panchayat ia scheme-ko ra·baha, jekon Give Plastic and Take Gold ingipa. Ian Songko Nokko rongtalatna ong·a. Ia scheme-ara indake ong·skaa, jemangan quintal 20 plastic-rangko chimonge village panchayat-ona ra·anggenchimode, uamangna ia sonani bisilko ge·sa on·atskagen. Aro jensomoio ia scheme-ko Kashmirni village panchayat a·bachengataha, ua salni sal 15-ni ja·mano ua songko plastic free ineba mingna declare ka·angskaha. Ua village ba panchayat-ko ba songko Sadawari ine mingskaa. Da·o an·ching minggipin koborko sulsul knangskana. Chhattisgarh songjinmao biao bomko ge·ona aro sakgni manderang sianga. Me·chikni mitcha gitcham home theater gift-ko on·a aro ua home theater-o bomko tekchape gift-ko on·skaha ine uiataha. Ua me·chikni ua me·asa jean gift-ko on·achim, uno ua bomko tekchape on·aha ine uiataha. Aro je me·chikan ua me·asako mitchengachim, ua me·asako wataha ba break up ka·aha ineba uiataha. Indiba ua me·asa ua me·chik aro uni segipa jean bia ka·enggipa uko nisiatna sikaha. Uni gimin bia ka·ani salo re·bae home theater gift-ko on·e uno bom tekchape ua me·asa on·aha ine uiataha. Ja·mano gift-rangko kulie nimiting somoio uni segipa home theater-ko wate nina ine on ka·miting somoio ua me·chikni segipa biapon siaha. Una agre gipin sakbonga manderangba sakgnako man·skaha. Jeon ua me·chikni bia ka·atachim uni jonggipaba sanmiting somoio siaha. Uni ja·mano police-rang sing·sandianiko dake ua me·asako arrest ka·aha aro sing·sandianiko dake uko rim·aha. Da·o minggipin koborko knangskana. Chennai Super King-ni captain MS Dhoni Jio Cinema-o mingsa record-ko man·taiaha. Uan re·anggipa Sombar atamo Chennai Super King versus Lucknow Super Giants IPL match-o Jio Cinema-o 1.7 crore manderang niaha aro ian da·o dipete digital broadcast ka·anio bang·batsrange manderang nigipa ong·enga aro ian mingsa record-ba ong·a. Una skangba Chennai Super King versus Gujarat Titan baksa kal·anioba 1.6 crore manderangni MS Dhonini kal·miting somoio niaha. Ian koborni last-gipa kobor ong·aijok. Minggipin koborko knangsona gita channel-ko subscribe ka·e donangpabo.